Abo hingkai ko ang bo ajaga no kam bo bai kam phunuk di hinui ano dagui wa ang thangka ngai thangka ro khailai tongo ngai je borok thangka kunui bono abole tamni beparoi ba angbo saimia ngai nong abo sana jinanga ni hini bono thangoi hinika ngai o phunrok nahalaika ngai kisa daga chopa unglaika amsung nang dang amsuk kai te kubuni kai to nugya abo khai baja seto kai khelai te ha hini abo khai ang khai nugya ang khai nugya ta khru kai tore ya ngai te bono te se kokno bono reb ro khai toni reb ro khai kema rom fer gano sam buso te ko bono abos abo bang khai nugya ta abo bang khai nugya ang khup khnaya ko taksi khana wang abo ani lasniti khadi pati nungje sapang khelai tonge ha mutui baire borom khali mutui sama abo khai abo khang bai puri biru ang khai abo khai sai mia bang sawa baire borom ta na khalai ya karawa khai tu sa te prawo kupur ran di jumba abo kodon kodon saya bo da mutu khai sil te kha na ta mu kha bang simia saya bisi ji hang ba sa ngai acha buma khai to buya nung to nukjak buya daga chopang lai kha yang bai abon ta khai to buya daga chopa khai ngai daga chopa khai nindon ko ka to niya ha nindon ko ka to he ang dol bai kure ang tamo kure ang mutui rajniti khang khaya ani busa kuye ani busa haya ang abodi tension je paya ang mutui rajniti le khaya ang no member ta di member barang member di wo ha mutui bai dana di he tahu ban busa je bora busuk mitha podar khaga nagi nung chidin je ara minalaxmi nai sabo jotmarani ko sujiboni bihna kam ki pire hona khaya ora tonge samajana nung tam cha nung lebana tam sai ta ki pire hobaina nai tong tam na nung kiri tong ora hisawa no naruk me baire borong na khobor deoi mute khai ano apuman khai ang mute lasin khaya kai tam khabang mai muse da kosok thi thika nina kok ang khaya mute lasin bo khaya nina kok thika ani busa jung jang po to mano member nung ta ya sa hisawa bui to nung no dai hini mona khai tong le area ni narong dai ani busa khaya osuk lai ja ani busa wa pa chi sai thi ja aboni tension jang pa ya